Vítejte u další desetiminutovky tady na stránkách www.romea.cz. Dnes jsem si do studia pozval pro mě a doufám, že i pro vás velmi významného člověka, kterého znám víc jak 15 let. On o sobě říká, cituji, talent pro hru na housle jsem dostal darem a je mi ctí se o něj se všemi podělit. A tady je. Ivan Hrát, houslový virtuos, studoval na konzervatoři v Topolčanech u ruského profesora Marty Rosova. Jako žádaný primáš několika romských kapel koncertuje v Česku i zahraničí a na vyhlášených festivalech po celé Evropě. Na svém kontě má řadu osobních nahrávek a spolupracuje s uznávanými osobnostmi, jakými jsou Jaroslav Svěcený, Zuzana Levčíková, Iveta Blanarovičová, Iva Bitová, Ida Tellerová, Lubomír Brabec a další. Jako solista vystupuje i s Talichovým komorním orchestrem a teď tady v desetiminutovce. Ivan Hrák, nádhera. Díky moc za to, že jsi přišel do naší desetiminutovky, Ivane. Začnu možná nějakou pověrou, ale takhle se můžou položit housle? Takhle se můžou, takhle. Takhle ano, jo? A jak teda ne? Jako ona je taká stará cigánská tradice, že na postel by se nemali dávat, nebo proto jakože ztratí zvuk ty housle, že zaspí ty housle na posteli. Takže na posteli, všade jinde ano. Stalo se to už někdy? Myslíš? Tak já se riadím tou tradiciou, takže jsem to nevyzkoušel. Radši. Jak moc je důležitý, nebo takhle, jak si vybíráš vůbec housle? Je to něco, co si třeba asi nestavíš, nebo nevyrábíš, ale měli byste asi nějak souznět, ne? Je to tak? Ale ano, no. Je to teda moje dilema celoživotné, že stále ten zvuk a tak a člověk s tím špekuluje a tak, takže já jsem velký fanoušek do huslí a mám to rád, no. Je to ťažké, jako je zvuk taký, který se hodí na klasickou hudbu, potom je zvuk, který se hodí na jazz, zvuk, který se na cigánskou muziku, takže já potřebujem něco, co je... A co je zásadní? Dřevo, struny nebo... Dřevo a ta práce, že kdo to vyrobil, lak samozřejmě, všechno. Hmm. Jak jsou staré tyto housle? Nebo toto jsou český nástroj. Heinicke, byl to vlastně Němec, který žil tu v Čechách pri Luboch. A učil se jako v Taliansku Deganiho, fantastického majstra, a on teda používal. To, co se tam naučil, tak se snažil používat on, takže ty jeho nástroje znějí super úžasně a patřil asi mezi nejlepších takých 20. storočí těch majstrů v Čechách. Jeden z nejlepších. Můj děda mě sice asi v 8 letech učil na housle, ale nikdy jsem to nedával. Tam housle jsou specifický v tom, že vlastně ten tón musíš najít, že jo? Ano, tvoříš, všechno tvoříš. Tady nejsou žádné rasce u kytary. Kdo tebe vlastně přivedl k houslím? Mňa tiež děda. Mňa tiež děda přivedl. Tak oni, jako já pocházím z muzikantské rodiny, tam vlastně té generácie, nevím koľko rokov, ono to všetko tam hralo, ono tam z té dedinky, odkiaľ ja som, takže... Což je Hradište pod Vrátnom, je to na Slovensku, je to medzi Brezovou pod Bradlou a Senicou, sa dá to nejak povedať takto. Takže on ma vlastne doviedol, ma z toho od 3 rokov nejak som začal už hrať na husličky a tak. Koho si poslouchal? Ja som tedy, ako tie začiatky boli, samozrejme bol to Lakato Šándor, bol Jároka Šándor a takto do dneska teda strašne Kálají a tak, boli veľa tých. To byla ta romská muzika, poslouchal si vážnou? Vážnou hudbu som vtedy vôbec nebol, ako nahrávky nejakých tých veľkých umelcov, tých Rusov a týchto, čo teda celý svet dobili, sa dá povedať. To sa nedalo vôbec dostať u nás. Hmm. Studoval si na škole, kde vlastne to bylo v Topolčanech, ale nejdřív si říkal, že v Žiline, že? Áno, nastúpil som na Žilinu, do Žiliny na konzervatórium,
Tam som bol 2 roky, potom som prestúpil do Bratislavy, pretože mama dostala byt vlastne. Takže už som nebol dedinčanom, som išiel do veľkého mesta, do Bratislavy. Baro frajeri? Áno, veľký frajeri samozrejme. Takže ako Bratislavčan, tam hneď ako som niekde ma spoznali tam na tej škole, tak ma tam volali hrať po všelijakých tých. Tak už tá škola bola také, že keď sa do jednej, do druhej hrala ráno, ísť na 8 do školy, tak to... To už si tenkrát takhle hrával? Áno, už som hrával, už mňa to strašne bavilo. No a boli za to peniaze, to rozumieš, to 16 ročne to potrebuješ do cukrárne a na všelijaké kávičky a takéto veci. Takže tak toto pomalečky začalo. Potom som sa dozvedel, že v Topolčanoch prišiel nejaký ruský profesor, teda on bol Armen, ale študoval v Moskve a tak. A bol to úžasný, úžasný človek, tak som tam robil príjmačky, ma zobrali. Zobral ma ten profesor k sebe. On teda býval v Bratislave, takže ja som okrem toho, že som chodil k nemu do Topolčian, tak každý druhý deň bol on u mňa v byte, ma učil súkromne a tak, takže to bola úžasná škola. Skutečne, když sa řekne vážná muzika, tak sa hodne akoby potom, akoby, nebo třeba u mne to vzbuzuje takové ty predstavy, že vlastne Rusko, vlastne to určite. Sú takové ty matadoři té muziky. Skutečně to tak fungovalo i s tím učitelem? Cítil jsi, že tam je něco víc, než co tě třeba mohli naučit ostatní profesoři? Ano, jako ta škola je úžasná v tom, že on tvrdil a jsem to viděl, teda jsem byl svědkem toho, že on dokáže teda naučit aj jako nemoc talentované dieťa dokáže naučit jako celkom super hrať, čo je teda dosť velká věc, protože u nás tuto v tom Československu jako malom je, že keď ten talent nemáš a necvičíš tých 6-7 hodín, tak z teba nič nebude. No, jeho princíp bol učenia úplne na inom, ako na príkladoch, na fantáziách, úplne iné, úplne niečo iné. Úplne. To znamená, nejakým spôsobom, jakoby řekl ti, tohle hraj a teď si u toho niečo predstavuj, nebo prožívaj, nebo... Tak, presne tak, jo? Presne tak, na predstavách všetko. Na predstavách základ bol to, že teda svaly musí byť uvoľnené celé svalstvo. On mi to stále ako mi to dával, ako za príklad tamto kungfu a to, že to tam niečo je z vrchu, tá energia. A na tom prípade, že to svalstvo musí byť uvoľnené. A tak on vedel, ako uvoľniť tie svaly. A to bolo úžasné, že bol vlastne ako fyzioterapeut a tú muziku vlastne učil tými príkladmi. Co ťa vlastne privedlo do Prahy? To bylo do Prahy, v roce? Ja som prišiel už v roku 2003 a to bolo tak, že som vlastne tu otváral reštauráciu k 5-hviezdičkovému hotelu v Michalskej ulici, no, ktorý sa to všetko teda prerábalo a tak ešte s jednou partnerkou sme sa do toho vrhli. Za 20 rokov som mňa všetko zaujímalo ohľadne tých peňazí, ohľadom toho, že už len káva nestačila, rozumieš, takže človek musel... Takže potreboval asi vydelávať víc áno, a víc, jasné. Áno, keď však... oni to majú, prečo by som to ja nemohol? No, tak... Ale dobrý, tak dobrý cíl, rozumieš? Áno, no, výborné. Tak toto... Motivace, všechno. Toto začalo. Ja som vlastne, sme otvorili teraz s mojou už terajšou manželkou ešte stánky novinové v Bratislave, neviem, 2-3 som si zobral hneď do prenajmu, asi nejaký 21-ročný alebo jak. Takže už to takto začalo a tak. Takže som to videl ako možnosť. Mňa tá Praha lákala, pretože to bolo väčšie mesto ako tá Bratislava. Určite, neviem, celkom sa mi toto strašne páči, to mesto a všetko. Takže takto som sa ja dostal do Prahy, že sa otvorila tá reštaurácia. No, úžasná vec bola to, že teraz som si pozval muzikantov z Maďarska sem. A jedných z tých najlepších, alebo dá sa povedať najlepších, tu bol ten Boxolo na violu so mnou a Irme Šandor na cymbál a Molna Laci na kontrabas a tak a chodili by asi... To vlastne naznačuješ, on je tady na CDčku, že? Áno. No. Takže v tom smere to bolo úžasné, zažili sme krásne, ja neviem, 2-3 roky. Ty máš kolem sebe lidi z muzikantské rodiny, myslím třeba teďka Boldiovce, rodinu Boldiových, kde vlastně vyrůstali kluci, kteří vlastně, kteří vás viděli. A teď vlastně spolu nějak hrajete, nějak se to takhle nabaluje. Je to ten, teď vlastně ty máš kluka, který už vlastně taky hraje. Tak se to nějak nabaluje. Budete orchestr jednou? Nebo? Tak to určitě, jako já už jako jeden orchestr mám za sebou založený a tak, který nějak se snažím, aby to začalo fungovat. Je to
Je to teda orchester, to je spolu s Jirkom Žigmundom, jeho nápad to byl vlastně, že teda založit orchester, komorný orchester, který bude se skládat z těch cigánů, z těch Romů, co mají vyštudovanou tu klasiku. Takže to, no jako bylo to dost problém dať tuto v Prahe, čo teda také strašně velké město, dať problém do jako 10 lidí, 12 lidí dokopy. Takže ty housle asi už se moc neberou, právě, co? Že to se to ztrácí. Že tuto v těch Čechách není. U nás jako na tom Slovensku, tam to stále funguje, ta tradice, ty cigáni chodí do těch škol, a hrají, jsou po orchestru, jsou vo filharmonii, jsou všechny. A ten orchestr, teda to, co si teď naznačoval, to už jakoby není nebo nějakým způsobem je? Protože vím, že máš kapelu, cymbálovou, hrajete, vystupujete. No, toto začalo nějak minulý rok se z toho. Zrodili se 2-3 koncerty, které si myslím, že byly úspěšné a krásné. Mali jsme tam pozvaného pana Hudečka s nami. Bol a tak, že ty koncerty byly krásné. Fungovalo to na té báze, že teda komorný orchester hrá tu klasiku, baroko, a potom jsme spravili jako cigánskou kapelu, husle, cymbal, kontrabas, viola a za doprovodu toho komorného orchestra, co jsem tam rozpisoval teda. Já jsem si to všiml, že vlastně já nevím, zkus mi to popsat, jsou dvě variace, možná hraní, jo. Někdo jede hodně šmicem a někdo prostě prožívá tu hru tady. A to mně přijde, že ty to spíš prožíváš jakoby v těch akordech. V čem to je jakoby v tom stylu? Jakoby každý jsme jiný. Každý jsme jiný, což je dobře. Každý cítíme jinak tu muziku, každý to máme jinak. Takže to, když postavíš 100 prímašov, tak každý 100 bude jiný. A proč neděláš ty kudrlinky takový? A kudrlinky tiež robím, keď to je zapotřebí. Moc jich nebáš. Tak jinak já jsem to mal viac, jak ty. Já keby som to nehal, to já to mám jak Bonnie M, tak to, že do dverí by som sa. Ale jako, ano, keď sa to, já si myslím, že keď je to potreba, tak ano, ale jako ten zvuk tých huslí je nádherný sám o sebe, keď to je pekné, pomalé, krásne zahrané. A jak jsou na tom vaše děti? No tak moje dvoch chlapcov, čo mám teda, tak to mi chodí na to hudobné gymnázium tuto v Prahe. Jeden na husle, druhý na kontrabas. Ten na kontrabas je menší, tak ten chodí druhým rokom. Ten na husle už chodí 7 rokov, tomu sa darí. Už má za sebou nejaké pár súťaží, vyhral tuto krajsku v Prahe a takto, takže na ňo som strašne pyšný, cvičíme. Snažíme se a tak. No, tak. A chceš postavit, jakoby, nevím, třeba do budoucna nějakou dětskou, anebo s ním budete hrát všichni spolu dohromady, jako otcové, synové? Já bychom tyto moje děti rád, kdyby se věnovali klasiky a že by někde teda dostali krajšou budoucnost, aby nemuseli otvárat stánky ani žádné podvězdičkové restaurace. A takže tam to je nějaký ta moja cesta, kam jich chcem smerovat, a to tam asi jde, se to darí celkom, ale vůbec nevylučujem to, že teda by sme mohli spolu koncertovať, pretože ja som otvoril pred asi rokom necelým agentúru vlastnú, lebo som si povedal, že teda keď môžeme chodiť pred inými agentúrami spolupracovať, tak si otvorím svoju a budem sa predávať sám. Takže tam vlastne ponúkam toho môjho syna, aj sme dokonca boli, už má teda jedno vystúpenie za sebou, to robila Ida Kellerová festival, teraz v lete. A tam teda vystúpil s nami, malo to samozrejme veľký úspech, pretože tak on není zas tak malý, má 12 rokov a už je to chlap. Takže, ale ako malo to samozrejme úspech, že ho to bavilo. Tak, ale tak. A co je tým cílem? Čo by ses chtěl dožít? Čo by ses chtěl... Ja by som bol, ako tých cieľov je, viacej. Ako, samozrejme, cieľ mám teraz, mám strašne zaujímavé tie deti, že chcem s nich niečo vychovať, aby sa teda dostali niekde, aby to išlo ďalej, že tí cigáni chodia do školy, študujú a že tá tradícia tam je. Je to jedno, že aký štýl hudby, či to je cigánska, alebo či to je klasika, alebo jazz, pretože, ako zase spomeniem to Slovensko-Maďarsko, úžasní umelci sú tí cigáni, čo hrajú klasiku, jedni z najlepších určite. Takže chcem, aby táto tradícia išla ďalej. No, so mnou to je také, že ako ja, moje ciele sú nejaké také, že by sa zase vrátilo táto cigánska muzika do povedomia tých ľudí,
pretože si myslím, že to vymiera, ako tí gáže už tu pomaličky tiež na to zabúdajú a tí cigáni takisto zabúdajú, že všade sú tie syntetizátory a toto a tá moderná muzika vlastne cigánska, čo je teda úžasné, ja tomu nič neberem. Ale ako, že my chodíme na tie pohreby, ako vtedy, keď zomrú tí cigáni, tak vtedy zavolajú toho sa. No. A toto je tá vec, že teda, že je to škoda tej tradície, pretože tie husle patria aj na tie svadby, neviem, tým pohrebom. Mm. Tak. Mm. Takže keby sa toto dostalo, čo teda verím, že sa obráti, lebo to kolečko ide, teraz je to vymizlotou, vôbec nie sú tieto kapele, my hráme v jednej maďarskej reštaurácii, toto v Prahe, nejaké piatky, alebo také, keď sa nám chce a keď sa nám podarí tam ísť. Takže ako tam to má samozrejme úspech, že tí cigáni, aj tí necigáni sa to každému páči. Už to není, ako není živá cigánska kapela v celej Prahe. CDčko sme nahrali, ešte nevydali, chcem to niekde vydať samozrejme. Je to už asi 4 roky, ak sa nepamätám, 4 roky stará vec, možno 5. Tak to je hodne uležele. Uležele, to je hodne uležele a zrelé. Áno, zrelé, takže teraz by sa to mohlo vydať, aj mám plány to dať na Slovensku do nejakej do nejakého vydavateľstva, tak, no. Super. Takže, Ivane, přeju ti hodně moc, hlavně zdraví. Rodině, všem dětem, ať se ti daří, ať ti to pořád zní tak, jak to zní a ať jsi šťastný a spokojený. Děkuju moc. Já děkuju pěkně. Tak jo.